La livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'è da fa chesta crianza, ognuna ha da tenè chisto pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmoreo 'e zi Vicienzo. St'anno m'è capitata un'avventura, dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna e si ce penso che paura, ma poi facette un'anema e curaggio. 'O fatto è questo, statevi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tome tome stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto una croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe' segno sulamente na crucella e 'ncopp' 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannela cu pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh, questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte e i' rummanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanz' 'e cannelotte. Tutt'a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia, penzai stu fatto a me me pare strano, stongo scitato, dormo, o è fantasia? Ato che fantasia, era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se retirano a chest'ora. Ma, putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o Marchese se fermaje 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va assai rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che putevo fa, io ero muorto, si io fosse vivo ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio voi, 'int'a stu mumento, me ne trasesse dint' n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme abbedè, piglia sta violenza, 'a verità Marchè me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzato. Ma chi te cride d'essere, nu Dio? Ccà dinto 'o vuò capì che simme eguale, muorto si' tu e muorto so' pur'io, ognuno cumm'è nato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale, Pasca e Epifania, t' 'o vuò mettere 'ncapa 'int' 'a cervella che stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che d'è? È una livella, nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutta 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto? Perciò, stamme a sentì, nun fa 'o restivo, suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti ppagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simme serie. Appartenimmo 'a morte. Porca miseria!